Robert Bowen ydw i. Dwi'n darlithydd y cyfrwng Cymraeg yn yr Ysgol Fusnes ym Mhrifysgol Aberystwyth mewn swydd sydd wedi cael ei arannu gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Wel, mae darpariaeth Cymraeg yn yr Ysgol Fusnes yn weddol newydd ar hyn o bryd. Mae modiwlau ar gael gyda darlithoedd a seminarau yn y flwyddyn gyntaf, sef modiwlau craidd, cyflwyniad i'r amgylchedd busnes ac hefyd cyflwyniad i'r reolaeth. Yn ogystal â hynny, dyn ni'n cynnig nifer o fodiwlau lle mae seminarau yn Gymraeg, lle bydd un grŵp yn cael ei ddysgu trwy gyfrwng Gymraeg, gyda darlithoedd wedi'n cael ei ddysgu trwy gyfrwng Saesneg. Mae'r darpariaeth Cymraeg hefyd yn cynnwys seminarau yn modiwlau blwyddyn 2 a 3, megis strategaeth busnes, rheoli busnesau bychain, a modiwlau marchnata megis marchnata rhyngwladol, marchnata strategol a rheolaeth marchnata hefyd. A dyn ni'n gobeithio ehangu'r darpariaeth Cymraeg yn enwedig mewn blwyddyn 2 a 3 gyda seminarau dros y flynyddoedd i ddod. Mae nifer o sgiliau ar gael i bobl sy'n astudio trwy gyfrwng Gymraeg. Mae'r ffaith bod chi'n defnyddio y ddwy iaith, y Saesneg a Chymraeg, yn gallu bod yn mantais i chi, yn enwedig ffeindio swydd yn y dyfodol. Mae hefyd astudio trwy gyfrwng Gymraeg yn rhywbeth sydd yn rhoi hyder i bobl, ac mae nifer o bobl wedi dweud bod well gyda nhw i astudio trwy gyfrwng Gymraeg oherwydd nhw'n dod o deuluoedd sydd siarad Cymraeg yn rhugl ac nhw wedi wneud gwaith lefel A gwaith trwy ysgol i gyd trwy gyfrwng Gymraeg. Felly mae astudio trwy gyfrwng Gymraeg yn y cwrs dyn ni'n wneud yn Mhrifysgol yma, lle dyn ni'n defnyddio termau Cymraeg yn ogystal â termau Saesneg yn helpu bobl i ddatblygu gyrfa nhw trwy gwybod y gwybodaeth cyfredol yn Gymraeg ac hefyd yn Saesneg. Ac dyn ni wedi gweld hefyd bod y grwpiau Cymraeg sydd gyda ni ar hyn o bryd yn grwpiau weddol bychan, felly mae mwy o gyfle gyda bobl i gyfrannu at trafodaethau yn ystod y cwrs ac hefyd i gyfrannu syniadau bod ni'n trafod bethau mewn seminarau. Felly mae hynny'n helpu bobl wedyn i gael mwy allan o'r gradd. Mewn sawl modiwl sydd gyda ni yn yr Ysgol Fusnes, dyn ni yn cydweithio gyda busnesau lleol ac felly mae yna bosibiliadau i'r myfyrwyr i wneud prosiectau lle mae rhaid i nhw wneud cyfweliadau gyda busnesau lleol neu pobl sy'n rheoli busnesau bychain ac hefyd i gyflwyno gwaith, enghraifft os maen nhw'n wneud cynllun busnes, maen nhw'n cyflwyno'r cynllun busnes yna wedyn i bobl leol sydd yn rhoi adborth nôl iddyn nhw. Felly mae'n bosibiliadau gyda nhw i ddatblygu cysylltiadau gyda cwmnïau lleol ac pwy a wyr, falle bydd ni'n arwain at swyddi yn y dyfodol hefyd. Trwy astudio yn Gymraeg yn yr Ysgol Fusnes, dyn ni wedi gweld bod cyfle gyda myfyrwyr i gwneud profiad gwaith gyda busnesau lleol sydd yn cydweithio gyda ni ar rhai modiwlau. Hefyd, mae'r ffaith bod myfyrwyr yn gallu siarad ac yn cyffyrddus iawn yn defnyddio termau busnes yn Gymraeg ac hefyd yn Saesneg yn gallu helpu nhw i ffeindio swydd yn y dyfodol. Mae mwy o ofyn am bobl sydd yn ddwyieithog yng Nghymru erbyn hyn ac mae'r sgiliau yma yn gallu bod yn rhywbeth sydd yn diddorol i sawl gwmni mewn sawl maes ar draws Cymru i gyd. Felly mae'r ffaith bod myfyrwyr yn dewis Cymraeg fel y cyfrwng i astudio yn yr Ysgol Fusnes yma yn gallu helpu nhw gyda gyrfaoedd nhw hefyd.